Norok uansukhe troll khlaikha je chini Sir Bipin je Kokborok script twi badda khaio hwnwi soi rijak nugwi. Tini haino hai bo tei kaisa twi phaijak bini soi. Mo agini omo chalak si. Eko ani soi mwtwi sinwi bo tak public rok kaisa post khe phunuk rikha. Haino chwng bini video ni maidum twi sai manliya no bo tamo kok saka. Social media ni madhyome mwnwi kothok kok. Signature nwng copy phano khlaikha hwnkhe tei kaisa boi kubui phano uansuk kamo. Aro ABP ni spelling bo mistake, aro borok je type khlaibai mani ba jephano editing khai kana, bo tei kaisa kaham khe ABP ni class nahai wngkha mo. To ani signature bo jaga totally fake. Ani Norok le bahai ma tongjak. Bini omo kubui da wngna, na chengra da wngna, na chwngno daraisa kobor swlamna bagwi, public rokno chutia swlamna bagwi, haikhe social media o phaiwi bini je signature no omo chwngno phunugwi thogwi tongmokha. Hwnkhe chwng nokni bwkhaktwi bo saimanliya no, je saimanai hwnkhe comment khe saidi. Tamni hwnkhe bini omo kubui da na chengra norok bwdwi ma tongjak.